Bir diğer günden selamlar. Ahlat Müzesi'ni gezmeye geldim fakat müze 24 Temmuz'da kapanmış. Bakım çalışması var diye. Şöyle tutayım. Şimdi Selçuklu Mezarlığı var hemen arka tarafında. O tarafa doğru gidiyoruz. Orayı gezeyim bari dedim. Şöyle dolana dolana o tarafa geçelim. Evet, şu an içinde bulunduğum bu mezarlık Orta Çağ'ın en büyük Türk İslam mezarlıklarından bir tanesi. 11. yüzyılda kullanmaya başlamışlar. Kimler kullanmış? Selçuklular, Artuklular çoğunlukta olmak üzere daha sonra diğer Türk beylikleri de kullanmaya başlamışlar. Şimdi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi mezar başlıkları genelde büyük, yani anıtsal boyutta. Üzerlerinde kitabeler, daha sonra yazıtlar, ondan sonra geometrik şekiller, İslamiyet'e ait figürler yer alıyor. Şimdi onları da yani yakınına gidebilirsek göstermek istiyorum ama şimdi buralar hep mezarlık olduğu için şöyle bir yol yapmışlar. O yoldan gidersek daha güzel olur. Kameraya yansıdığı kadar şimdilik göstermeye çalışayım. Çok güzel bir mezarlık, yani düşünsenize. Dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı ve Orta Çağ'dan kalma bir mezarlık. 1200'lerde yani. Ve bölümlere ayrılmış. Şurada vardı, gördüm. İşte Kadılar bölümü, Seyitler bölümü gibi böyle bölüm bölüm ayrılmış. Kümbetler var bu arada içinde. Şimdi kümbetler var dedik. Kümbetin ne olduğunu bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Kümbet, Orta Asya'daki göçebelerin kullandığı çadırlar var ya, böyle üçgen şeklinde, altıgen şeklinde daha doğrusu. O çadırlara benzetilerek yapılmış önemli kişilerin mezarlıklarına kümbet deniliyor. Genellikle üst tarafı bu ziyaret edilip işte dua okunduğu yer. Mezar bölümü ise alt katta, alt odada bulunuyor. Hemen bir tane görürsem size de örnek olarak göstermek isterim. Tüyler ürpertici bir şey ya. Şunlara bakar mısınız? Ve hepsi, her mezar taşı farklı desende ayrı birer sanat eseri. Tek tek hepsini uğraşmışlar, yapmışlar. Yani buraya mutlaka gelin. Özellikle sabah saatlerinde ziyaret etseniz çok daha güzel olur sizler için. Bakın şöyle Arapça harfler var galiba. Kimileri küçük, kimileri büyük. Tabii o zamanın gene zenginliğine göre ve önemli kişi olmanıza göre fark ediyordur muhakkak. Sonuçta bunlar da bir sanat eseri ve öyle kolay da oluşmuyordur. Taşa yazıyorlar, taşı buluyorlar, taşı getiriyorlar, taşı dikiyorlar. Ki bu taşlar kimileri bir tanesi kaç kilodur. Mesela şurada bir kümbet örneği görüyoruz. Üstü restore edilmiş fakat mezarlar bu şekilde. Büyük ihtimal alt odası da vardır bunun. Tek başımayım ya koca mezarlıkta. Bir çalışanlar var, bir de ben varım. Bu kadar insan geldiler ve gittiler, değil mi? Arkalarından anca bıraktıkları şu eserler, bugüne kadar ulaşan eserler, düşünün kaç yıllık. Onlar ulaştı, başka bir şey yok. Bakın burada ilginç bir şey var, onu göstereyim. Doktor ve kızı, Doktor Şemsettin Abdüsselam ve onun kızı 1323'te vefat etmiş, kızı da 1305'te. Şöyle bir desen var. Karanlık mı çıkıyor, nasıl çıkıyor bilmiyorum ama bunun adına gülbezek diyorlarmış. Şu işçiliğe bakın ya. Bu ilk yapıldığında kim bilir nasıldı. Ön taraftan bakalım. Ve mezarın üzerinde de yazılar devam ediyor. Bu tarafta Arapça harflerle yazılar var. Harika ya. Ne kadar güzel. Sanki yüzyıllardır konuşan bir anıt gibi ya. Sanki yüzyıllar öncesinden bize hikayeler anlatan, bize bir şeyler söyleyen bir anıta dönüşmüş. Tabi böyle kimilerininki kopmuş, karşı taraftaki gibi.
Ama beni çok şaşırtan şey çoğunun hala korunuyor olması. Ve alabildiğince şöyle koskocaman bir alan. Kim bilir kaç tane insan yatıyor burada. Şöyle yürümek istemiyorum ama tahta üzerinden gideyim diyorum. Burada tahta bitti. Hemen aşağı tarafa geçeyim ben. Ya bakar mısınız ya? Taşların kenarlarındaki motifler bile konuşuyor. Neymiş bu yazıda? Şerafettin Osman. Şerafettin Osman. Kim olduğu yazmıyor. Sadece isimler yazıyor. Şu karşıdaki mezarın galiba. Erken daha önceleri vefat etmiş. 1292. Bir sonraki yerimde Harabe Şehir diye adlandırılan, İngilizcesi de Cave Dwellings. Oraya geldik. Şimdi bu yerin önemi ne? Bu yerin önemi şu. Kimilerine göre Neolitik çağdan beri kullanılan, kimilerine göre ise Urartular, Bizanslılar, Selçuklular ve ardından Osmanlıların yer yer depo, yer yer yerleşim olarak kullandığı bu mağaralar. Tarihi çok eski. Milattan önce binli yıllara dayanıyormuş. Önemi ise tarihsel bir süreçlilik var. Yani belli bir zamanda bırakıldıktan sonra kullanımı orada kalmıyor. Kullanımı hep kendinden sonraki milletler tarafından kullanılmaya devam etmiş. Kimi zaman dediğim gibi yerleşim yeri, kimi zaman depo, kimi zaman da belki savunma amaçlı. Bakalım şimdi buraları bir keşfedelim beraber. Yine tarih öncesi duvarlara kazılmış güzel yazılar var değil mi? Elif aşklarını kazımışlar milattan önce kaç bin yüzyılında. Harika. Şöyle konuşayım. Tabii aynı zamanda bu yapılar Ahlat'taki kayaçların ne kadar kolay oyulabildiğini de gösteriyor. Aynı volkanik oluşumların olduğu Kapadokya bölgesi gibi. Tabii ki burası da volkanik oluşum. Nemrut Dağı yakın. Belki de kuşlar içeriye yuvalarını yapmış. Bakın güvercinler var burada. Yavruları var içeride. Şurada da aynı şekilde güvercinler artık burayı mesken tutmuş. Çok bakımsız adam. Çer çöp her yerde. Vay, şuradan merdiven çıkıyor. Yapabilir miyim bilmiyorum. Yok ya, bir de düşeriz şimdi buradan. Şöyle bir bakayım dedim. Merdiven varmış. Buralarda sanırım hayvanlar için kullanılmış bakın. Tabii çoğu yeni olanlar hep Osmanlı'dan, son zamanlardan kalma. Kazıklar falan duruyor. Hayvan barınağı olarak kullanılmış. Daha sonra iki ayaklı hayvanlar tarafından da böyle kirletilmiş, hatta dışkı bile yapılmış yani. Hatta şöyle tarihe bir not olsun diye şuraya bir şey bırakılmış. İki ayaklı hayvanlar tarafından. Konuşabilen hayvanlar ama düşünemeyen hayvanlar. Şehir böyle ileri kadar gidiyor. Şu köşeye kadar gidiyor hatta. Oradan yukarıya da isterseniz çıkabiliyorsunuz. Çıksam mı diye düşünüyorum ama bu sıcakta hiç çıkasım yok açıkçası. Çıkmayayım ya, çünkü daha çok gezeceğimiz yer var. Iğdır tarafına geçeceğiz bugün inşallah. Iğdır değil de önce Doğu Beyazıt. Eğer vakit kalırsa Iğdır tarafı. Size kümbetten bahsetmiştim. Burada Emir Bayındır'ın kümbeti var. Hemen anıtsal mezarların yanında. Onu göstermek istiyorum. Emir Bayındır da Akkoyunlu beylerinden birisi. Onun mezarıymış burası.
Bir bakalım şöyle içine. Hoppa, atladık vallahi. Burası ibadet yeri mi acaba ya? Mezarı nerede acaba? Arabayı da açık bıraktım. Sıcak diye. Şöyle bir göstereyim içeri tarafı. Açıksa. Burası. Cami bölümü değil mi burası abi? Evet. Kümbet hemen şu arkadaki mi? Evet. Evet, dediğim gibiymiş. Kümbet arkadaki. Burası da cami binası. Erciş'e doğru giderken yol üzerinde Adi Cevaş diye bir yer. Adi Ceval mıydı? Adil Cevaş mıydı? Neydi lan buranın adı? Adil Ceval. Adil Ceval'di ya da Cevaş mıydı? Gene pislikleriyle meşhur buralar. Ama şöyle güzel bir su akıyor yukarıdan Denizli'ye, Van Deryası'na. Çok güzel bir renk almış. Onu göstermek istedim. Yüzeyim diye bakınıyorum etrafa da. Buralarda yüzen yok. Herhalde kumsal değil. Kumsal olan bir yer bulursam bir serinlemek istiyorum Van Deryası'nda da. Ama şu renk, tatlı suyun oraya akıp karışması efsane durmuyor mu sizce de? Vay, ne kadar düz, sakin. Harika bir görüntüsü var. Bir de şöyle bahsetmeyeceğim artık ya. Siz zaten biliyorsunuz. Bakın şuraya ekmek atmışlar. Çöpler olmasa diyeceğim. Bir daha da çöpten bahsetmiyorum. Çöp konusunda kapattım. Evet, kapandı şu an. Don't you wait until the morning light, the morning light. Far away until you're out of sight. Ya her yerde şu bitkilerden var. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Bilemedim de hiç görmediğim bir bitki. Patates mi bu ya? Şöyle göstereyim sizlere. Patates mi acaba bu ya? Patatese benziyor. Anlayamadım valla. Sizler biliyorsanız yazarsanız yorumlara. Ben de sizle birlikte öğrenirim. Şöyle bir bitki. Yani benim düşünceme göre patates gibi bir şey. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu tarafta çuvallarla patates satıyorlar bayağı bir. Dedim herhalde burası patatesiyle ünlü. Öyle bir şey olduğunu düşündüm. Yola devam. Merhaba. Merhaba. Bir başka harika manzara. Vay, şuraya bak ya, ne kadar temiz Van Gölü. Bembeyaz suları var. Harika suları var ya. 'Cause you gotta let know while you can. Normalde etraf bu kadar kuruyken Erciş'e bakın ne kadar yemyeşil ya. Sanki bir vaha gibi çölün ortasındaki. Acayip güzel yeşillikte. Keşke her tarafı böyle yapabilseler. You gotta let know while you can. Don't look back, don't forget. Iğdır'a doğru devam ederken hemen ana yol şurası. Muradiye Şelalesi var şu tarafta. Yol kenarına çok yakın. Bu yolu kullanıyorsanız mutlaka ziyaret edin derim. Görülmeye değer mi değil mi? Birazdan görüntüleri görünce siz söylersiniz. Yolu da şurası zaten. Şelalenin kenarı yine piknikçilerle dolu. Şelalenin suyu azalmış sanki. Bir de buradan gösterelim. Manzara daha iyi buradan. Oo, içeride yüzenler var. Vay. Görülmesi gereken güzel bir şelale bence. Oo, aşağıda daha fazla insan varmış. Şöyle bir görüntüsü var şelalenin. Ana yolda şurada zaten. Bence çok yakın. 5-10 dakikalık ya da şurada kafeterya var. Burada yemek de yiyebilirsiniz. Aşağıda da var. Vakit geçirmelik güzel bir yer bence. Arkamdaki kafedeki fiyatlar da bence gayet iyi. Kebaptır, kanattır, alabalıktır. Ondan sonra şiştir. Bunların hepsi sabit. Fix 300 TL.
İçecekler de fix. 60 TL civarında şuradaki kafede de fiyatlar. Fotoğraf çekilmedim. Daha güzel şelaleleri göreceğiz. Bir video çektim. Ha gerçi şöyle bir selfie yaptım da diğer türlüsünü yapmadık. Yeterli bence. Yolumuza devam edelim. Daha Doğu Beyazıt'a varacağız. Varmamız gerekiyor. Bugün varmam gerekiyor. Niye böyle çoğul konuşuyorum bilmiyorum ama anlamadım ben de niye böyle çoğul konuştuğumu. Şimdi bir iki atıştırmalık alayım arabadan da giderken atıştırayım bari, acıktım. Şu an yemeyeceğim. Belki yol üzerinde böyle bir esnaf lokantası bir şey bulursak yanına yiyeceğim. Hastalığım da ne güzel birazcık geçti sayılır. Sadece bir öksürük kaldı, bir de boğaz ağrısı. Enerjim çok iyi çok şükür. Şeytan kulağına kurşun diyelim. Arabaya devam. Vadiye'den sonra yol kenarı böyle çıkıntılar var. Kayaçlar sanki yerin altından patlamış gibi, böyle çıkmış gibi. Sivri sivri böyle kapkara. Şu acaba burasının adı ne? Bulabilirsem Google'dan etki yaparken ekleyeceğim altına. Çok ilginç bir oluşum ya. Aşağı yukarı 10 kilometrede böyle sol tarafta sadece. Sağ tarafa bakın, hiçbir şey yok. Ama sol tarafta bu şekilde oluşum sürekli devam ediyor. Volkanik bir oluşum bence bu. Karşı taraflarında görebildiğim kadarıyla bu şekilde kapkara. Bakar mısınız? Yolda tek başımayım bakın. Ne önden gelen var ne de arkadan. Evet, Tendürek geçidinden de geçtik. 2644 metre. Her tarafta kontrol noktaları var. Askeri binalar var. Onları göstermemek için bazı yerlerde kapatıyorum. Sıkıntı olabilir. Doğu Beyazıt, Iğdır, İran yol ayrımına geldik. 100 metre sonra sağa dönün. Evet, onun dediği gibi 200 metre sonra sağa döneceğiz. Buradan Doğu Beyazıt üzerinden Iğdır yapacağız inşallah. Sağa dönün. İnşallah maşallah. Sağa dön. Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Komutan diyor ki Aydın'dan buraya gezmeye mi geldin? Evet, gezmeye geldim. Ne yapacaksın doğuda dedi. Burası da Türkiye, bizim memleket. Gezip görmek gerek dedim. Haklısın dedi. Öyle muhabbeti bitirdik. Bilmiyorum ya, burayı gezmek kötü mü? Görülmesi gereken bir yer bence Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Her tarafıyla güzel. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Tam karşımda Ağrı Dağı ve onun heybeti. Hala tepesinde karlar var. Evet, Ağrı Dağı'nın önünde de şöyle fotoğraf çekildim ama dağ bulutlardan pek görünüyor mu bilmiyorum kamerada. Çıplak gözle görünüyor. Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı. Şimdi buradan Iğdır'a devam. Iğdır'da yapmak istediklerim var. Eğer onları yapabilirsem Iğdır'da geçip Kars'a gideceğim bugün. Ama yapamazsak Iğdır'da bir yerlerde gene arabada arka koltukta yatacağız. Ağrı Dağı'nın karşısına gelip de Ağrı'ya gelip de Doğu Beyazıt'a gelip de daha doğrusu Starbucks'a uğramamak olmaz değil mi? Biz de uğradık. Bir soğuk şeyler içtik. Şimdi yolumuza bu güzel manzarada devam. Vallahi ben saymayı unuttum kaç kontrol noktasından geçtiğimi. Şimdi bir tane daha geçtik. Nereden nereye? Ya şey gibi, gümrük kapısı gibi ya. Çok sıkıcı, bilmiyorum ama tam güvenliğimiz için eyvallah, çok güzel.
Ama ilçede bile bazen yapılıyor. Hayırlısı ya. İnşallah bunlar yavaş yavaş kalkacak, gidecek. Güvenli güvenli dolaşacağız. Onlar için de sıkıntı tabii ki. Yapanlar için, komutanlar için de sıkıntı, polisler için de sıkıntı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Iğdır'a geldik. Saat kaç? 5. Ben 6 gibi varırım diye düşündüm ama yine Durae'de çok yavaş geldim. 90'ı geçmiyorum zaten. Iğdır'a geldik. Şimdi Iğdır'da gezilmesi gereken 2 bölge var, 2 yer var. Ben oraları görmek istiyorum ama o yüzden buralarda kalacak bir yer bulursam çok güzel olacak. Bulamazsam da Kars'a geçeceğim mecburen. Bir öğretmen evlerine bakayım fiyatlarına. Doğu Beyazıt'tan sonra durmak istemedim ya. Beğendiğim pek bir şey yok açıkçası. Bir şey var. Şimdi güneşi kaçırmazsak oraya gideceğiz. Gökkuşak tepeleri diyorlar. Böyle renkli kumlardan oluşan güzel bir oluşum var. Eğer güneşi kaçırmadan varabilirsem 10 numara olacak. 21 dakika sonra oradayım inşallah. Bakalım kaçar mı kaçmaz mı güneş. Şöyle güzel. Iğdır aynı bizim oralara benziyor ya. Aynısı. Düz bir zemine sahipti. Geçtim Iğdır'ı az önce. Düz bir zemine sahip ve nemli, sıcak. Diğer doğu vilayetlerine göre yani Van'a göre ve ondan sonraki Hakkari'ye göre biraz daha sıcak ve ılık ve nemli bir havası var. Ama çok güzel de manzaralara sahip. Ya bir kamp için Iğdır'da ormanlık alan vardı. Bir kamp için oraya bir gireyim dedim. Hadi burayı yarın çekerim ederim. Onun için oyalandık biraz. Güneş de şöyle kaç dakika var? 14 dakikam var. Umarım yetişirim ya. Çok istiyordum orayı görmeyi. Sadece Iğdır bölgesine sırf onun için girdim yani. Yazık olacak kaçırırsak güneşe. 7 kilometre sonra sağa dön diyor. Tamam. Vallahi konuma göre şurada insanlar var. Oraya getiriyor. Orada da o tepelerden yok ama benzerleri burada var. Şurada birkaç tane yol falan var ama tam bir gökkuşağı şeklinde değil yani renkli değil ama güzel oluşumlar var. Şöyle bir gün batımında. Aceleyle haldır huldur girdim buraya. Nasıl girdim bilemezsiniz. Bakın araziye. Şöyle bir araziye daldım. Şuradan şöyle ekinlerin oradan girdik valla. Sırf şunu gösterebilmek için sizlere. Gün batımında ve gün doğumunda güzel görünüyor diyorlar. Eminim şu tarafta da var. Bakın ta karşı tarafta yüksek rakımlı yerlerde. Şöyle bir yakınlaştırabilir miyim acaba? Evet, yakınlaştı bir tık. Şurada. Orası çok iyi görünüyor. Buradan bile iyi görünüyorsa ki daha iyidir. En azından uğramış olduk. Sırf bunun içindi ya. Keşke şu tarafta dursaydım. Orası değilmiş. Oranın bir tık altına ilerledim ben. Sonra gördüm burada. Ama güneşi kaçırdık. Olsun sizlere göstereyim. Bakın hemen yol kenarı. Arabayı oraya bıraktım. Bir tane dayı geldi yanıma. Dedi burası benim arazidir. Dedim araziyle işim yok. Ben bir tepeleri görmeye geldim dedim. Tepeler dedi burada değildir. Bakalım şöyle biraz yürüyeyim de. Nefes nefese de olsa koştur koştur sonunda birazını gösterebileceğim umarım. Güzel yansıyordur ekrana. Şuralar işte hep gökkuşağı tepeleri denilen yerler. Keşke zamanım olsa daha güzel yakalayabilseydim. Sonunda şu arkamdaki yüksek olan tepeden indim. Düşmeden çok şükür. Arabaya doğru yürüyorum. Doğru Kars'a. Artık karanlıkta 12 mi, 13 gün mü, 14 gün mü kaç gün oldu saymıyorum. Karanlıkta ilk defa yolculuk yapacağım. O da aşağı yukarı 140 kilometre falan, fazla değil gerçi. Tın tın gideriz gene. Buralar yanıyor. Umarım Kars serindir. Serin olduğunu umuyorum. Çünkü 3 sene önce gittiğimde Temmuz'du. Güneş bir gitti mi her yer çok güzel serinlikte oluyordu. Yorucu be. Ben şu an neredeyim? Ben şu an
Ani harabelerinin yolundayım. Saat 4.30'da kapanıyor ve saat şu an 3.30. Gene bir şeyleri kontrol etmeden yola çıktık ama neden? Bakın hala devam ediyor. Video yüklüyorum. Yanımda bile onu uğraşıyorum. Yüklüyor. Bir önceki videolarımı onları atmaya başladım. Saatten de haberim yok. Sabah 9'da uyandım. 9'dan beri videoyla uğraşıyorum. Ondan sonra dedim hadi 2'de giderim, hadi 3'te giderim. Sonra bir baktım 4.30'da kapanıyormuş. Şimdi ben de hemen hızlıca düştüm yola. Umarım yetişiriz ya. 3 yıl önce gezmiştim zaten. Hani benim amacım sizlere de kaliteli halini gösterebilmek. O zamanki videolar berbattı. Onları koymadım bile YouTube'a. O yüzden şimdi gidince çekip sizlere de göstermek istiyorum. Oradaki sınırdaki güzellikleri. Yolu göstereyim şöyle. Arabanın penceresinden göstermedim. Leş şu anda. Dönüşlü arabayı da yıkayıp yarını sonra konuşuruz. Ani harabeleri buradan bile şimdi görünmeye başladı. Hemen şurası. Karşı taraf, o gördüğünüz tepelerde Ermenistan. Oradan daha yakından göreceğiz. Kaç? 4 kilometre falan kaldı. Vallahi bayağı basarak gelmeye çalıştım. Harabelere doğru şöyle arabayı o tarafta bırakarak yürüyüşe geçtik. Güzel, bu havada serin. Bence zaten 3'ten sonra gezmeye gelin. Kars nasıl havası var bilmiyorum, biliyor musunuz? Güneşi fena yakar. Güneş gitti mi de üşütür. Bayağı üşütür. Gece 12'lere kadar düşüyor yani. Şimdi bilgiler var burayla ilgili. Güzel bilgiler. Daha önce geldiğim için az çok bazı şeyleri hatırlıyorum. Onlarla ilgili bir şeyler var. Söyleyeceğim içeri girince. Şu gişeden bir geçelim. Evet, arkamda gördüğünüz o kapısından geçtiğim yer, bu alan Ani harabeleri, Orta Çağ'a kadar geçmişi dayanan güzel bir şehir. İnternetteki bilgilerde M.Ö. 5. yüzyıla diyor. Fakat girişte, kapıda ve daha sonra farklı kaynaklara da baktığınızda 3. yüzyıla kadar bir geçmişi var. İşte Urartular, Selçuklular, Romalılar, Bizanslar, Makedonyalılar, kronolojik sıralamasını ben hemen şuraya bırakırım. Oradan çekip size, kapıda vardı. Tam bakamadım, rehber oraya dikildi. Ondan sonra şuradaki şehirde, daha doğrusu pek bir şey kalmamış artık. Yani şurada büyük bir kilise var. Nehrin kenarında, şurada da aynı şekilde. Ondan sonra buradaki şehirde zamanın en parlak dönemini, bu arada Ermeni krallığının başkentliğini yaptığı zamanlarda yaşamış. 10. yüzyılda milattan önce. Ki o zaman bu şehirde tarihsel bilgilere göre 100.000 insanın yaşadığı söyleniyor. Düşünsenize, şu alanda, şu şehirde 100.000 insan. Şimdi o zamana göre gerçekten çok kalabalık bir sayı. Bence Orta Çağ zamanları. Ermeniler nasıl kıskanmasın bu durumu ya? Hemen şurada karşıda zamanında başkentliğini yaptıkları şehir şu an başkalarında. Ya da Yunanlılar nasıl kıskanmasın? Devletimiz işte bu yüzden yıllar gelen bir saldırının altında. Şimdi bazı tarihi yapılar var. Bunları gezelim beraber. Bakın mesela buradaki bir tapınakmış. Ne tapınağı? Ateş tapınağı. Şuradaki Gürcü Kilisesi galiba. Gürcü Kilisesi ile nerede? Aziz Arakletos Kilisesi arasında olan bir kiliseymiş şurası. Bir şey kalmamış. Kalmamasının nedeni savaşlar. Burası güzel bir yer. Konum olarak da güzel bir yer. Jeolojik olarak da ticaret yollarına yakın olan bir yer. O yüzden pek çok savaştan geçmiş şehir ve gördüğünüz gibi yerle yeksan olmuş halde. Ve tabi buradaki taşların yapıları da volkanik taşlar olduğu için yıllar sonra ne yapıyor? Yumuşak olduğu için yağmurla, çamurla, işte o sıcaklık soğukluk farkından dolayı da eriyip gidiyor, aşınıp gidiyor. Ondan pek bir şey de kalmıyor. Bence bu da var. Şuradaki var, bakın o güzel kalmış. Oraya gideceğiz şimdi.
Evet, burası da Aziz Arakelotos. Aziz Arakelot Kilisesi'ymiş. Kiliseden geriye kalanlar. Genelde yapıların üzerinde kitabeler olduğu için hani ne zaman yapılmış, niye yapılmış, kim yapmış vesaire biliniyor ama bu geçtiğimiz iki kiliseyi de kimler yapmış ya da ne zaman yapmış kesin olarak bilinmiyor. Genelde 5. yüzyıl ile 10. yüzyıl arasında yapıldığını yazmışlar. Herhalde pek kayıtta tutulmamış gibi değil mi? Genelde bakın Antik Yunan'a baktığınızda tarihlerini bilirsiniz neyin ne zaman yapıldığını. Ama bu şehir için genelde öyle bir bilinmezlik söz konusu açıkçası tarihleri konusunda. Evet, buradaki şurada akan Bostanlar Deresi'nin hemen yanındaki yapıda Aziz Krikor Kilisesi olarak geçiyor. Hemen karşı tarafta gene Ermenistan şu tarafta. Oradan oraya geçince daha rahat göstereceğim. Burası da aynı şekilde. Dereyi ve manzarayı size göstereyim. Şu karşıdaki oyuklarda, mağaralarda insanlar yaşamıştır. Bakın ta karşıya kadar gidiyor. Bu tarafta da var. Kalenin surları, Ani şehrinin surları. Kilisenin girişinde gene bir kitabe var. Güney kısmında bir güneş saati olduğundan bahsediyor ama göremedim. Ermenice galiba. Şu yazıları anlayamadım. İçine bir bakalım. Bu derenin karşısında gösterdiğim şu yeraltı şehirleri hala keşfedilmemiş durumdaymış bu arada. Şurada da var bakın. Bizim bu tarafta da var. Hiçbir şekilde kazı çalışması vesaire yok. Onun dışında bu şehir tam 11 tane büyük deprem görmüş. Bunu bilmiyordum. Bunu kontrol ettim. Ve Hristiyanlığın dışında Türkler için de Müslümanlar için de daha doğrusu önemli. Çünkü ilk cami kalıntısı Ani harabelerinde bulunmuş. Bu caminin ismi de Menücehir Camisi. Tam telaffuzunu doğru mu yaptım bilmiyorum ama yazarım alta. Aynı zamanda tabii Selçuklular tarafından da 1064 yılında fethedilerek Anadolu'daki fethedilen ilk büyük şehirde olmuş Selçuklular açısından. Baktığınız zaman şehrin birçok dini, kültürel, millet, ırk artık ne diyeyim sanat her açıdan birçok çeşitliliği var. Bakın Davut Yıldızı gibi bir şey görüyorum sanki şu karşıda. Müslümanlık dedik, Hristiyanlık dedik. Bir de fark ettiyseniz kilisenin adı neydi? Ateş Kilisesi. Yani Zerdüştlük açısından da önemli bir şehirmiş zamanında. Zerdüştlük, Hristiyanlık ve Müslümanlık. Yeraltı şehirleri bakın buradan başlıyor, karşı taraftan başlıyor. Bu şekilde böyle alta doğru ilerleyip bu tarafta da devam ediyor. Kameraya bilmiyorum yansıyor. Tam şurada da var. Evet, bu nehirde Ermenistan ve Türkiye sınırını ayıran bir nehir. Karşısı hemen Ermenistan. Şurada bayrağı dalgalanıyor. Onun yanında Rus bayrağı var. Sultan Alparslan Büyük Selçuklu hükümdarı burayı fethettikten sonra Ebul Manücehir diye birisine devrediyor. Devamını getirmesi için şehirde. O da bu camiyi inşa ediyor. Caminin inşa tarihi 1071-1072. Neyin tarihi bu? Malazgirt'in. Evet, birazdan arkamızdaki rehberli grup bir gittikten sonra oraları size göstermek istiyorum daha rahat. Şu an buranın manzaranın tadını çıkartmak istiyorum. Oturdum şuraya ben de. Karşı tarafı işte. Öyle bir tarihi düşünüyorum.
Caminin içi de bu şekilde restore edilmiş. Sütunların etrafı kapatılmış. Daha önceden açıktı. Açıktı diye hatırlıyorum 3 yıl öncesinde. Cam mekanlar yapılmış, çok güzel. Manzarasına bakar mısınız? Harika. Süper bir manzarası var. Rüzgar uğulduyor. Şöyle sekizgen yapılı. Beyaz ayakkabıyla gelmeyin buralara. Leş gibi toz her yer. Bir benim taraftan gösterelim. Burası da aynı şekilde çok daha güzel. Her tarafı güzel fotoğraflık için. Ama burası da ayrı bir güzel. Aşağıda tam şurada o harabelerin olduğu yerde insanlar görüyorum. Fotoğraf çekiyorlar. Helal olsun, nasıl indiler bırakılır. Burası hala arkeolojik alanmış. Şurası çeşmeymiş sanırsam. Şuradan akan su içeriye doğru gidiyor. Şurası. Merdivenle çıkalım. O kısım. O ilk girdiğimiz Aslanlı Kapı'dan bu camiye kadar olan bu kısım çarşı kısmıymış. Bu sağlı solu bunlar. Yani aşağı yukarı bir 800 metre kadar bu yol. Buralar hep dükkanmış. Atölyeciler, işte ne o zaman aklımıza ne gelebilirse. Burayı restore etmişler. Burası da kumdu diye hatırlıyorum ben. Güzel olmuş. Hani restore oldukça bir şeye benzeyecek bir şeyler gün yüzüne çıkacak. İnsanların kafasında somut olarak bir şeyler canlanacak. Yoksa bu arazi dümdüz taşların içinde. Hiçbir şey belli değil. Yakında zaten şunlar da gidecekti. Ama onu da restore ediyorlar. Güzel. Oradaki kiliseyi de restore ediyorlar. Şimdi buradan Aslanlı Kapı'ya doğru artık çıkışa gidiyorum. Bir şey diyeceğim. 3 sene önce geldiğimde de hava aynı gün batımında bu saatlerde böyleydi. O zaman motorla gelmiştim. Dönüşte üşümüştüm. Güneş gidince. Şimdi arabaylayız, üşümeyiz de. Buranın havasını seviyorum ya. Güzel. Akşam buz gibi serin. Dün akşam da öyleydi. Hatta inanmayacaksınız. Otelde böyle beyaz yorganlar olur ya. Ondan vermişler. Ben dedim ben gece gece bunu mu örtüneceğim bu sıcakta? Harbiden de örtündüm. Sıcak değildi. Bayağı bir soğuk oldu o da bile. Bakın neler var ileride. Gazlar. Yüreğim sızlar. Kaçın bakalım, biz geliyoruz. Çabuk sen çekil. Ezilirsin. Biraz salak oluyor bunlar. Ay. Bak salak. Ne bakıyorsun öyle? Gazlar. Hava bulutlandı. İnşallah yağmur yağar. All we need is someone else to hold. You found another. Şu manzaraya bakar mısınız? Labubumla göstereyim. Manzara harika ya. Ve hava bilmiyorum ama şöyle bakınca bir 24-23 derece falan şu an. Az önce geçtim. Keşke çekebilseydim. Keşke. Her taraf olabildiğine büyükbaş hayvan, inek doluydu. Çok güzel ya buranın. Ama yazın güzel. Bana geçen 3 sene önce geldiğimde kuaför abi demişti ki sen şu an geldiğin için sana güzel. Bir de kışın gel de gör demişti. Adam haklıdır belki ama yazın efsane buralar. If I'm not you, I haven't tried enough. Then you say you never shine so bright. But leave no room for life beside. Yours is all you ever seem to me. See you talk about heaven. Şu güzel kızıl gün batımında niye ben olmayayım ya? Niye bir anım hatıram kalmasın şu YouTube'da? Değil mi? Bakar mısınız? Mis. Harika. Valla durdum. Tadını çıkarayım biraz istedim. Tadını çıkarırken de tadını çıkaramayan, vakti olmayan, zamanı olmayan ya da ne bileyim herhangi bir hastalığından dolayı evinde kalmak zorunda kalmış insanlara da bu güzellikleri göstermek istedim. Öyle. Vallahi çok güzel. Bir saat sonra burası durulmaz bu soğukta. Şu an bile güzel, yani güzel. Şu an tatlı bir soğuk. Manzara da bu.